Ini gue ada beli cake untuk kalian. Wah, thank you Nana. Cih, dikasih cake murahan aja seneng. Emang ada seenak itu kah? Paling juga be aja. Jangan dihabisin dong, ini kan jatah gue. Siapa bilang? Kan lu gak mau? Udah di-scan ya? Nana, lu beneran scan? Iya dong, udah gue scan. Ngapain lu scan beneran? Di toko itu nggak ada alat pendeteksi. Pura-pura scan aja, orangnya juga nggak bakal tahu kok. Gue udah sering. Lumayan kan makan gratis terus. Kok lu jadi gini sih? Angel itu sahabat gue nggak boleh biarin dia begini terus. Nana. Apa-apaan lu? Soal Angel beli makanan nggak bayar, itu lu yang kasih tahu ke orang tuanya ya? Munafik banget ya lu. Dia nggak perlu sahabatnya, lu malah cepuin keburukannya. Sahabat itu bukan malah jatuhin orang atas kesalahannya, tapi menasihati dia untuk menjadi orang yang lebih baik lagi. Dia sangat memperhatikan reputasinya. Dia di mana sekarang? Gue mau minta maaf. Dia udah nggak ada. Mbak, kami nggak pes. Ih, nggak usah bilang. Lagi pula dapat gratis, nggak usah disia-siain. Maaf, tadi saya antar kelebihan makanan. Tapi kami udah habisin. Maaf sekali, kemarin saya belajar kemalaman. Apa bisa dimasukin ke bilnya Nggak aja? bisa lah. Kesalahanmu sendiri, ya tanggung sendiri. Kalau gitu totalnya 175.000. Lu duluan aja, gue yang bayar. Jadi nggak enak sama lu. Terima kasih. Makanannya lumayan ya. Dapat gratis seporsi lagi. By the way, ke mall yuk. Lu pergi aja sendiri. Lu kenapa? 200.000 untuk bantu orang lain, pantas kan? Mbak, pesan yang paling mahal, kita patungan. Iya, pesan yang paling mahal ya. Permisi, ini mochinya. Oh ya, ini ada voucher beli satu gratis satu dari kami. Beli satu gratis satu? Kalau gitu langsung pakai aja. Seporsi lagi ya. Kalau gitu, gue makan yang gratisan aja deh. Boleh? Nana, gue baru ingat lu gak suka manis. Salah pesan dong. Tapi lu kan suka. Stella, coba segigit dong. Stella, coba dikit dong. Terlalu manis, gak enak sama sekali. Stella, kayakmu ini nampaknya enak, coba dikit dong. Stella, kayak ini lembut dan creamy, enak banget. Mana rapat? Oh, oke. Stella, gue rapat dulu, usahain gue dikit ya. Stella, kayak yang gue suruh saya dikit mana? Ada kok, nih sedikit yang lu mau. Pelit banget sih, cuma makan dikit aja nggak rela. Dikit, sekali gigit udah habis setengah. Beli sendiri lah, satu bungkus cuma 20.000 kok. Dasar tukang minta. Nana, beliin gue boba ya. Uang udah gue send, sisanya nggak baca tips. Hah? Emang lu kira lu siapa ngomong kayak gitu ke gue? Sini, gue send 100.000. Lu yang pergi beli sana. Gue aja yang pergi beli. Masih mau yang lain nggak? Beli keripik gurita juga, sana-sana cepat. Oke. Nih, boba sama keripik guritanya. Keripik gurita yang lu beli memang beda ya. Gue kasih lu tips lari lagi deh.